Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Ilayya yarji'u kullu amr, kullu zaman wa kullu maqam. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Ilayya yarji'u kullu amr, kullu zaman wa kullu maqam. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Ilayya yarji'u kullu amrin, kullu zaman wa kullu maqam. Idza da'awta fad'ul ilah, wa in istajarta faludh billah. Idza da'awta fad'ul ilah, wa in istajarta faludh billah. Ma lana maula siwa, ma lana maula siwa. Rabbun karimun wa rahman. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Ilayya yarji'u kullu amrin, kullu zaman wa kullu makan. Ittaqillaha wa lahu isbir, was sabru fil uqba abid. Ittaqillaha wa lahu isbir, was sabru fil uqba abid. Wa tazawwad ilman rayyan, wa tazawwad ilman rayyan. Wal Qur'an. Rabbi lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Lahul asmaul husna, tasabbi lahul aqwam. Ilayya yarji'u kullu amrin, kullu zaman wa kullu makan. Maulaya shalli ala habibikal Mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba. Sallim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba. Maulaya shalli ala habibikal Mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabiyyikal Usluk ilaihi, usluk ilaihi sabilal muttaqin. Bila zayghin wa sahhil sabilal qasdi bit talabi. Wa sallimil amra lirrahman. Wa sallimil amra lirrahmani multaqiyan alaihi wa huwal karimul farijul kurabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Shalli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbil kiram. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. أهلا به وسهلا، قد طاب به المجلى، حل الهنا منهلا. صلى عليه مولانا. أهلا به وسهلا، قد طاب به المجلى، حل الهنا منهلا. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا. هذا البلد العظيم، هذا الرؤوف الرحيم، أتى بقلب سليم. صلى عليه مولانا. هذا البلد العظيم، هذا الرؤوف الرحيم، أتى بقلب سليم. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا نور الهدى وافانا بحسنه أحيانا وباللقاء أحيانا. صلى عليه مولانا. بحبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك، ده الحسنين. بحبك وبريدك، خدامك ومريدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. Berhubung tamu dari mempelai pria sudah berada di depan pintu gerbang area resepsi, dimohon kepada seluruh keluarga dari Bapak Syamsul Arifin sekeluarga untuk turut menyambut kedatangan tamu dari mempelai pria. Kami persilahkan kepada tamu dari mempelai pria untuk memasuki area resepsi dan kami ucapkan ahlan wa sahlan, marhaban bihudurikum. أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي. أهلا وسهلا بالنبي، خير الأنام العرب، خير الأنام العرب. أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العرب، خير الأنام العرب. على هذا النبي الهاشمي المطلب، صلوا على هذا النبي الهاشمي المطلب. أحمد زكي النسب، من وصفه في الكتب، من وصفه في الكتب. أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العرب، خير الأنام العرب. بمدح طه العربي تحلو صفوف الطرب، بمدح طه العربي تحلو صفوف الطرب. فانهج به يا مطربي دوما تفوز بالأرب، دوما تفوز بالأرب. أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العرب، خير الأنام العرب. تبارك الله في عوده ما بركة عادمة في الدنيا وبعدها لازمة. تبارك الله في عوده ما بركة عادمة في الدنيا وبعدها لازمة. على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. القلب المتيم بطه النبي. يا نبي. صلى وسلم على طه النبي. يا نبي. نبينا المكرم، نبينا المشرف، طه العربي، طه العربي. القلب متيم بطه. عليك، يا حبيب، سلام، سلام عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام سلام عليك. صلى الله على محمد. على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. وسلم. سلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. عظموا نجوم الليالي واسبقوا ركب المعالي. ركب الليالي. الموالي، وابذلوا كل الموالي، وارفعوا دين محمد، وابذلوا كل الموالي، وارفعوا دين محمد. صلى الله على محمد. وسلم. صلى الله عليه وسلم. على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. إن فشلتم أو تخليتم خذلتم. أو تخليتم خذلتم. يا تلاميذ محمد، أو تعاليتم هزمتم. يا تلاميذ محمد، صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. واختم لنا في كل حالنا، واختم لنا في كل حالنا، مملوءا بالحكمة، مملوءا بالإيمان، مملوءا بالحكمة، مملوءا بالإيمان. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. كل الهداية منك يا الله. يا الله. حبل للتقوى إليك يا ربي. يا ربي. كل الهداية منك يا الله. يا الله. حبل للتقوى إليك يا ربي. يا ربي. كل، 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 كل الزمان. سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب. مملوءا بالإيمان. ربي، يا ربي، يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي، يا ربي، يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله، نحمده ونستعينه. صلاة وسلاما على سيدنا محمد بن عبد الله الذي لا نبي بعده. Hadratul kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para masyayikh, khususèpon salèrana sè molja Kè Haji Aki, sè dhâri Bunut Asem Jhârân, jhughânan salèrana sè molja Raden Kyai Muhammad Dhaifur Rahman, M.Pd.I., sè dhâri Bunut Asem Jhârân. Salèrana sè molja Raden Kyai Ahmad Barizi. Salèrana sè molja Kyai Haji Ahmad Yahya. Jhughânan para asatid wal asatidzah, para hadirin wal hadirat, tamu undangan sekalian. Sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut sèttong per sèttong, namong ta' angorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ. Alhamdulillah, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa akompol è dhâlem arè mangkèn. Atas berkat rahmat hidayahèpon Allah, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa akompol areng-sareng kaangghuy anyaksèyaghi acara resepsi pernikahan Ananda Muhammad Sukron, pottraèpon Bapak Hosnan sareng Ibu Sutiyah, sareng rajina Robiatul Adawiyah, pottrè dhâri Bapak Syamsul Arifin dan Ibu Fauzah, sè ka'dimma akad nikah mempelai kedua panèka ampon èlastarèyaghi Rabu, 1 Februari 2023, bertempat di KUA Macaja. Selaku Master of Ceremony dhâlem arè mangkèn, kaulâ bhâdhi maosaghina pan-saponapan acara sè bhâdhi èlaksana'aghi è dhâlem arè mangkèn. Antara laènèpon, kabidhân, muqaddimah. Nomor dua, serah terima. Sè nomor tello', pemberian cenderamata. Sè nomor empa', mau'idatul hasanah. Sareng terakhir èngghi ka'dinto doa. Kaangghuy mengefisiensi wakto, acara bhâkal èbukka' kalabân pembacaan Suratul Fatihah. Sè ka'dimma, hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghi langsung sareng salèrana sè molja Al Ustadz Yahya. Dâ' ka beliau, waktu dan tempat kami haturkan. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى روح ساداتنا أبي بكر وعمر وعلي، وإلى روح سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني أستاذ أستاذنا أستاذكم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى رضي الله بالصحة والعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ملك. ahlihi wa aqribaihi wa usulihi wa radiyallahu bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran katsiran ala ihtimamikum. Salanjutèpon, acara sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto serah terima. Sè ka'dimma acara penyerahan bhâdhi èsampèyaghina sareng salèrana sè molja, Al Ustadz Usman, merangkap sarengngèpon èngghi ka'dinto penerimaan sè ka'dimma hal panèka bhâdhi èatorraghina sareng salèrana sè molja Raden Kiai Ahmad Barizi. Kepada yang bersangkutan, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha sababan li baqa naslil anam wa wasilatul arham. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nuril hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujumir rasyad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfal iman, wattaqillaha nisfal baqi." Al hadis au kama qal, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni, amma ba'du." Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, wa alal akhas Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Abdullah Faqih, Hadratus Syekh Kiai Dhaifur Rahman, Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Khalaq, Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Yahya, sareng sadhâjâna para alim, para ulama sè saporana bhâdhân kaulâ ta' bisa notorraghi asmana sèttong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat sareng rasa ta'dhim sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ngormadhi. Para asatid wal asatidah, langkong-langkong sareng sè molja Bendahara Haji Abdul Wasi, Bendahara Ahmad Barisi, Bendahara Abdul Hamid, sareng sadhâjâna asatid, sareng bendahara-bendahara sè laèn. Sè saporana bhâdhân kaulâ ta' bisa notorraghi asmana sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ngormadhi. Segenap aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, utamanya Bapak Kepala Desa Tanjung Bumi atau yang mewakili, sareng aparatur-aparaturèpon sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ngormadhi. Para seppo, para pinisepuh Desa Tanjung Bumi yang berketepatan hadir pada siang hari ini, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin hadirat, segenap undangan, baik atas nama Sohibul Farah wa Surur, Sohibul Hajah, Sohibul Bait, atau segenap rombongan pengantar mempelai pria sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngormadhi. È dhâlem kasempadhân sèyang arè mangkèn, ngèrèng langkong dhimèn areng-sareng mojhi tor asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Allah ampon bânnya' aparèng rahmat, Allah ampon bânnya' aparèng nè'mat, Allah jhughân ampon bânnya' aparèng hidayah dâ' bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâ è dhâlem sa'at sèyang mangkèn bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa bermujalasah tor bermuwajahah kaangghuy nyembhâdhâni undanganèpon Sohibul Farah wa Surur, segenap keluarga besar mantan lakè' sareng segenap keluarga besar mantan binè'. Tadâ' laèn maksod sareng tojjhuwânèpon kaangghuy areng-sareng memberikan doa restu atas terlaksananya pernikahan ana' bhâdhân kaulâ, Sukron, sareng raji tercintaèpon, èngghi ka'dinto Robiatul Adawiyah, sè ka'dimma akad nikaèpon ampon èlaksana'aghi ghellâ' neng ka'dinto tempat, tepatnya tang pukul 9 pagi. Malar mandhâr, akad nikah sè ampon èlaksana'aghi neng tempat ka'dinto sè èakad langsung sareng utusan kementerian dari KUA Tanjung Bumi ngaollèya barokah saèngghâ akad sè ampon èlaksana'aghi ka'dinto èdhâddhiyâghi aqdan shahihan mubarakan. Dhâddhi jhudhuwân sakinah mawaddah warahmah kabit sa'at mangkèn kantos ngadhep dâ' ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat sareng salam senantiasa kami curahkan keharibaan Baginda Ibn Abdullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berkat beliaulah bhâdhân kaulâ bisa melaksanakan parkara-parkara sè sangat sakral ka'dinto, èngghi dinto di antarana pernikahan sè ampon dhâddhi anjuran oleh beliau kaangghuy mendapatkan kehalalan dalam menggauli seorang perempuan. Malar mandhâr ana' bhâdhân kaulâ sè ampon nikah ghellâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' kacembhârân katentremman sè ampon alaksana'aghi sunnah Rasulèpon ka'dinto. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È sa'at sèyang mangkèn, bhâdhân kaulâ mawakèla segenap rombongan dari mempelai pria, èngghi ka'dinto rombongan dari bhisan mantan lakè' atas nama Tarètan Hosnan sareng Ibu Sutiyah, ngatorraghina dâ' bhisan ka'dinto kalabân atoran mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon. Sè ka'dimma bhisan è ka'dinto tempat ampon menyambut bhâdhân kaulâ sarombongan kalabân kabâdâ'ân jembhâr tor ajir, èsadhiyâ'ân tempat sè samporna. Malar mandhâr sadhâjâ ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng bhâbhâlessân. Bhâdhân kaulâ ta' bisa aparèng bhâbhâlessân, namong adu'aaghi dâ' Allah kalabân du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Jhughânan mator ta' langkong. Malar manabi bhâdhân kaulâ sarombongan è dhâlem hadir dhâlem ka'dinto tempat mendapatkan hal-hal sè korang nyampornaaghi, mongghu penilaian bhisan sareng sakalowarga besarèpon korang samporna. Bhâdhân kaulâ atas nama rombongan bhisan mantan lakè' ngatorraghi mator ta' langkong. Sè èbu sapora, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Hadirin hadirat, bhâdhân kaulâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ narèma amanat dhâri Tarètan Hosnan sareng Ibu Sutiyah kaangghuy nyampayaghi pan-bârâmpan amanat dâ' bhisan è ka'dinto tempat. Sè ka'dimma amanat sè partama, kalabân pamaosan sighat ngatorraghina salam ta'dhim dâ' bhisan ka'dinto kalabân sighat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Amanat sè kapèng duwâ', bhâdhân kaulâ è sa'at dhâtè' mangkèn massra'aghina ana' bhâdhân kaulâ Sukron dâ' langkong dâ' kalowarga è ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto tarètan Pa' Pakli, otabâ kalèsan pottraèpon Samsul Arifin, sareng sadhâjâna kalowarga besarèpon. Sè ka'dimma ghellâ' pagi ana' bhâdhân kaulâ Sukron, saamponna akad nèka, èenjhâm sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi èsadhâddhi mangkèn bhâdhân kaulâ mabâliyâ ana' Sukron kalabân kabâdâ'ân insyaallah lebbi samporna tènèmbhâng ghellâ' pagi. Malar mandhâr ana' Sukron sè ampon bâdâ è ka'dinto sareng kalowarga besar, Bapa' Pakli sareng sadhâjâna kalowarga besarèpon, ètarèma'a kalabân ajhir, ètarèma'a kalabân lapang dhâdhâ, saèngghâ èangghep ana' potona è dhâlem bâdâna tambâna kalowarga besar ka'dinto. Manabi tarètan Pakli, Bapa' Pakli ka'dinto narèma ana' bhâdhân kaulâ kalabân anggheppan sabâgâi ana' poto, fa insyaallah tidak sungkan, tidak segan kaangghuy memberi arahan dâ' jhâlân sè langkong samporna, saèngghâna ana' bhâdhân kaulâ ka'dinto andi' perilaku-perilaku yang ta' sesuai kalabân kehidupan kalowargaèpon. Èstona sèttong tempat, namong sè anyama kalowarga ka'dinto laèn lubu', laèn bâlalang. Sakonè' bânnya' masthè bâdâ perbedaan. Mala dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ ngarep dâ' kalowarga besar bhisan ka'dinto narèma ana' bhâdhân kaulâ, ana' bhâdhân kaulâ Sukron ka'dinto kalabân anggheppan ana' poto. Jhughânan ta' leppas pangarep dhâri bhâdhân kaulâ dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' para alim, para ulama, nyo'ona du'ana malar mandhâr ana' bhâdhân kaulâ Sukron sareng ajhâèpon ka'dinto ngaollèya kehidupan sè sakinah, mawaddah, warahmah, saèngghâ è dhâlem mahliga rumah tanggaèpon, kehidupanèpon salalu dhâlem kabâdâ'ân cembhâr tor tennang. Jhughânan ta' leppas pangarep. Du'ana padâ panjhennengngan sadhâjâ, ana' bhâdhân kaulâ Sukron ka'dinto sareng rajina malar mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkaronya'aghina keturunan sè solihin, sè solihat, kaangghuy membanggaaghi dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna anjuranèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi, ommattèpon dianjurkan kaangghuy mabânnya' ommat. Malar mandhâr ana' bhâdhân kaulâ Sukron sareng rajinèpon to' lebbiyâ dhâri lèma' pottrana. Mandhâr lebbiyâ dhâri lèma'. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Ghustè Kanjeng Nabbhi bangga dâ' ommaddhâ, manabi ommaddhâ bânnya' ommat, manabi ommaddhâ bânnya' keturunan, kaangghuy bersaing kelak di akhirat sareng nabbhi-nabbhi sè laèn. Jhughânan bhâdhân kaulâ, amanat sè kapèng tello', massra'aghina pan-bârâmpan pangèsto tor tan-bhâktan dâ' kalowarga besar ka'dinto, malar mandhâr pangèsto sè ampon èpassra'aghi dâ' ka'dinto dhâddhiyâ ra'sul mal è dhâlem mengawali kehidupan neng rumah tanggaèpon, saèngghâ dhâddhi ra'sul mal sè barokah. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèrana sè ka'dinto pamator sè bisa bhâdhân kaulâ ngatorraghina, sè sadhâjâna kacangkolangan kata'sampornaan bhâdhân kaulâ ta' langkong nyo'on sapora, pribadi dhâri bhâdhân kaulâ sala loppaddhâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wa akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para alim ulama, para masyayikh, para bhindhârâ, langkong otamaèpon Salèra'èpon sè molja Kiai Abdullah Faqih selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Khairat Bunut Asem Jairan, alladzi akramtuhu wa a'zamtuhu. Tor jhughânan salèra'èpon sè molja Hadrat Al-Mukarram Kiai Thaifur Rahman Nur Hasan selaku pengurus atau ketua umum Pondok Pesantren Miftahul Khairat, sanget abdhina molja'aghin. Tor jhughânan dâ' sadhâjâ para bhindhârâ, para ustad sè laèn, sè sapora abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong-pasèttongngèpon, namong bhâdhân kaulâ ta' ngorangè dâ' rasa hormat bân ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâèpon. Sadhâjâ undangan, hadirin hadirat, langkong otamana sadhâjâ rombongan dâri bhisan lakè' sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Tor jhughânan dâ' sesepuh Dhisa Tanjung Bumi sè ampon sè nyeppowèn Dhisa Tanjung Bumi sareng sadhâjâ parangkat-parangkatèpon sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. È dhâlem kasempadhân sè samangkèn ngèrèng bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ amojhi tor sokkor dâ' dhâteng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakadimma Allah ampon aparèng nè'mat hidayah, inayahèpon dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sehingga bhâdhân kaulâ ajunan bisa ghi-lèngghi tapangghi neng ka'dinto tempat dhâlem rangka walimatul arus antara Nanda Muhammad Sukon sareng raji tercintaèpon, èngghi ka'dinto Rabi'atul Adawiyah. Malar maghâr hadirèpon bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ neng ka'dinto ècatheddhâ sebagai tambâna amal ibadah, mongghu ajunan ènopan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, semoga ètetteppaghinah dâ' junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakadimma beliau ampon memprakarsai akdun nikah sebagai prasarana kaangghuy orèng lakè' binè' along-polong sè saè, along-polong sè èridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr kaduwâna ka'dinto èdhâddhiyâghi jhudhuwân sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bhâdhân kaulâ mator neng ajunan padâ bhâjhengan sadhâjâ ka'dinto mènangka bâkkèl dâri Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Tarètan Samsul sareng Ibu Fauzah, tor jhughânan sè seppowèn sareng Bapa' Pa'li, sakadimma bhâdhân kaulâ èpakon narèma pan-saponapan amanat sè ampon èatorraghi dâri bâkkèl bhisan lakè' ghi' bhuru. Maka bhâdhân kaulâ ajâwâb kalabân amanat sè partama dengan dhâbuwân, "Alaika wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Anapon amanat sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ghi' bhuru bâkkèl dâri bhisan lakè' massra'aghi pottra'èpon sè asmana Ahmad Sukron dâ' sadhâjâ kalowarga ka'dinto. Bhâdhân kaulâ narèma dâ' ana' Sukron kalabân senneng atè, bhunga atè. Malar mandhâr bâdâna Ahmad Sukron neng ka'dinto tempat, neng tengnga-tengnga kalowarga ka'dinto, dhâddhiyâ tamba kajembhârân, dhâddhiyâ tambâna kabhunga'an è antarana sadhâjâ kalowarga è ka'dinto. Namong bhâdhân kaulâ jhughân massra'aghiyâ dâ' sadhâjâ kalowarga bhisan binè'. Karna dhâbuèpon Allah Ta'ala, "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma." Dhâddhi, ka'dinto padâ salèng massra'aghin, dhâddhi bisa padâ marahatèyaghin è antarana mantan sè kaduwâ. Karna ca'èpon Allah, apabila sakèrana è antarana mantan sè kaduwâ ka'dinto kabingkèng bâdâ hal-hal sè ta' saè, sè korang saè è antarana mantan sè kaduwâ, dhâddhi bisa saling memperhatikan, saling bisa musyawarah. Dhâddhi seppo-seppo è antarana bhisan sè kaduwâ ka'dinto ta' bisa pangkutangan, dhâddhi kodhu marahatèyaghin è antarana mantan sè kaduwâ ka'dinto. Karna mantan sè kaduwâ ka'dinto bhâkal mangghiyâ kata'nyamanan, bhâkal mangghiyâ kanyamanan. Namong, tinggal manabi kanyamanan ka'dinto saseppo ta' osa ro'-noro'. Namong, manabi ta' saè ngèrèng areng-sareng è antarana bhisan lakè' bân bhisan binè', arembhâk kaangghuy masaè è antarana sè kaduwâ. Karna dhâbunèpon Allah, manabi sè kaduwâ ka'dinto kèngèng kasaèyan è antarana mantan sè kaduwâ, insyaallah bi' Allah Ta'ala èparèngè taufik hidayah, èparèngè jhâlân kaangghuy kalowar dhâri masalaèpon. Malar mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, amin, ya rabbal alamin. Nyo'on du'aèpon, malar mandhâr Ananda Sukron ka'dinto èdhâddhiyâghina orèng lakè' sè sejati, dhâddhi pamimpin dâ' karajina kaangghuy jhâlân-jhâlân sè saè, jhâlân-jhâlân sè èridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhâbuèpon Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Orèng lakè' ka'dinto pamimpin dâ' orèng binè', artèna dâ' raji-rajièpon. Malar mandhâr Ananda Sukron ka'dinto bisa dhâddhi pamimpin dâ' rajina, tor jhughânan malar mandhâr rajina bisa ato'at abhâktè dâ' ka rakèèpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè terakhir ghellâ' bhisan lakè' ka'dinto masserra'aghin tan-bhântan otabâ pangèsto. Malar mandhâr è dhâlem bâdâna tan-bhântan ka'dinto èpabaroka'a, èpamanfaat dâ' sadhâjâ kalowarga è ka'dinto. Dhâbuèpon Kanjeng Nabi, dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "Aparènga hadiah bâ'na kabbhi, maka bhâkal patang lebur, patang senneng sampèyan kabbhi." Dhâddhi, ta' coman mantan lakè' ètto' ka'dinto sè èpakon pakabin, tapè bhisan lakè', bhisan binè' parlo èpakabin kaangghuy kaharmonisan è antarana bhisan lakè' bân bhisan binè'. Dhâddhi, mon bhisan lakè' bân bhisan binè' ka'dinto la harmonis, akor, patang lebur, patang senneng, insyaallah mantan sè kaduwâ ka'dinto dhâddhi senneng jhughân. Malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè terakhir dhâri bhâdhân kaulâ, mator sakalangkong dâ' sadhâjâ hadirin, sadhâjâ undangan, langkong-langkong dâ' para alim ulama, para masyayikh sè ampon hadir neng ka'dinto tempat. Bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ kalowarga ta' bisa aparèng bâlessan pa-ponapa, coman bisa adu'aaghi jazakumullahu ahsanal jaza. Tor jhughânan bilâ bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, korang saè, baik tempat tor ator sè mungkin korang memadai, sempit, ka'dinto sapora. Sadhâjâ kalowarga ampon berusaha semaksimal mungkin, namong ka'dinto bâdâna. Allah ampon nakdir ka'dinto bâdâna. Nyo'on sapora sè rajâ-rajâèpon. Akhir pamator dhâri abdhina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.